Rusangi, ibiti n'amashamba, dukingire ibidukikije. Emwe g'Abarundi n'Abarundikazi, ibiti n'amashamba, dukingire ibidukikije. Ibitungwa rusangi, ibitungwa rusangi, ibiti n'amashamba, yemwe dukingire ibidukikije. Nk'uko musanzwe mubimenyereye, twama turi kumwe n'abenegihugu kugira bashobore gushikiriza canke kubaza ibibazo bimwe bimwe badashoboye gutahura. Rero nk'uko mubabona bari inyuma yacu, umwanya ni gwanyu. Izina ryanje ni Nduwimana Alexandre, sanzwe ndi umunyagihugu wo ngaha mw'Ishanga, komine Musongati, intara ya Rutana. Mbega ko tumaze igihe twumva hirya ni hino habaho ibintu vy'uko imvura ishobora kugwa ari nyinshi canke ikabura, hama bakavuga yuko iyo mvura yoba ibura kubera tutashoboye gukingira ibidukikije, mbega twoshira iyo mvura n'ikirere mu matungo rusange, ko tubona abenegihugu hirya ni hino mu gihugu cyacu c'u Burundi basanzwe batunzwe n'umwuga hanini wo kurima, mbega iyi si turima twoyishira mu matungo rusange? Iyo twononye ikirere, ni ukuvuga n'igisenge kirononekara, kandi ingaruka zabyo ntiziba nziza kuri twebwe. Amatongo yoba ari itunga rusange neza cyane, kuko itongo iyo uri kurikoresha ibitabereye harafatwa ingingo, bibaye ngombwa bakanarikwaka. Ndakoraniwe Aline, mvuka nyene mu zone Shanga, komine Musongati, ntara ya Rutana. Nagomba kubaza mu vyerekeye ku mabarabara, duhereye ku Butomangwa gushika ino muri Shite, amabarabara yacu ameze nabi, bikavana n'ingenzi zishobora gushika kw'ikaburimbi zikaguma zikugira zice zipakiza n'imoto. None ntibikeneye yuko mwotugira ibarabara rishika ino kugira ngo n'ingenzi zishike ino ibarabara rimeze neza? Ku kijyanye n'ibarabara riva ku Butomanga, turipfuza rero yuko ryoba ryiza, mugabo ku buryo komini isanzwe ironka ntivyokunda, ndetse n'iki kibanza c'iratiro mu bijyanye n'ivyo cinjiza komine ntironkako uburyo na bukeya. Bisigura ngo twebwe tugitunze nk'ikibanza dufise mw'ikomine, mugo uburyo buja aha twebwe ntituzi ngo bwinjira uku ngo bimeze uku. Ikibazo twaragitanze, batubwiye ko bashaka kudushiramwo nk'intwaro kugira tumenye gestion y'iki kibanza. Ama nanje nitwa Cubahiro Alain Noel, mvuka mw'ikomine n'iyi zone yacu. Ama nyine ku bintu vyo gukinga amashamba canke ikintu cose rusangi, je numva aba bantu badukurira nk'intwaro boza baraja mu banyagihugu bakababwira akamaro kavyo, kugira twumve ko tuvyononye tuba tononye ivy'iwacu, ari twe tuba twiyononeye. Turi mu kiganiro Inkingi, ariko tuko turaheraheza. Reka tubaze abatumire bacu nk'akamo canke intererano umwe wese yoterera kugira amatungo rusangi akingigwe bikwiye. Ikintu cyose rero kiri kuri iyi si tubona, cyaba igikoko, cyaba igiterwa, ndetse n'ikiremwa icyo ari cyo cyose, ni nk'itunga rusange. Duhamagariwe rero gukurikiza amategeko mu kubaha icyo ari cyo cyose tubonye. Igikorwa kinini ndagishyira ku ntwaro, nibo babegereye abenegihugu, bubamenyesha icari c'itunga rusangi n'akamaro gifise, hanyuma akabwira nuko kuconona ari kizira, kumwe wese yategerezwa kugikingira. Nk'abo babikora ku kutamenya boheza bakigarura bakabikingira, hama ababikora nabo ku bube gito bakabashengeza bakabihanirwa, gutyo ubonye wabihaniwe yomenya yuko ari kizira akagira ico atinya. Nanje akabona batari abenegihugu kugira ngo bishobore gukingira amatungo rusangi, n'ubwa mbere barushirizaho kwitaba amanama tuba tubahamagariye, kugira ngo ibiba biba mu manama nibyo tuba tubasigurire. Mu gihe rero batitavye inama, tuba tubisigurira bakeyi, abo batayitavye ntibabumvise ivyo twabasiguriye. Tugatera ngo rero babandanye bitaba amanama kugira ngo tubasigurire ivyo vyose, niho dusanga amatungo rusange yose yakingiye, mbwe bose baba bazi ayo mategeko. Murakoze. Nk'intererano ushobora kuvuga muri ico gihe, twogerageza tukaraba guhindura ivyiyumviro muri twebwe, kuko hariho abantu azi yuko ibimufitiye akamaro ari bijya vyiwe atunze, akaca agerageza no kugenda kurondera ukundi kuntu yogenda kwica ivyo bindi wewe abona umengo nta nyungu bimufitiye kandi vyari bimufitiye inyungu. Rero ni intwaro ihamagariwe kugwiza inama, hanyuma ikaza iranababwira gute twobungabunga. ibidukikije, gute twobungabunga inyungu rusange. Ni ngahe ikiganiro cacu Inkingi kirangiye. Ndibaza ko mwumvise byinshi, ndibaza ko mwungutse byinshi ku bijyanye no gushigikira canke gukingira amatungo rusange. Reka Boss for Real hamwe na Yera Regine. Nongera ngira ko nshimira cyane abigoye bakaza mu kiganiro cacu. Murakoze. Inkingi kigarukiye ngaha, naho ubutaha. Mbega wungutse iki?